Te voy a contar dos anécdotas en mis dos últimos viajes a Madrid. Las dos con taxistas. Aeropuerto hacia Madrid, el taxista a mitad de camino, me dice, ¿usted es Abel Caballero? Sí, soy Abel Caballero. ¿Y a usted le gusta Madrid? Sí, claro que me gusta Madrid, Madrid es una ciudad tan bonita. Mire, por qué no se viene usted de al alcalde para Madrid? Que lo necesitamos. Regresando, una, una mujer taxista, que al llegar allí al final me dice, Usted es el alcalde de Vigo, ¿verdad? Sí, sí, yo soy el alcalde de Vigo. Hay que bien nos venía si usted fuera alcalde de Madrid. Esto es inédito. Inédito. Mucha gente de Barcelona me dice, oye, ojalá estuvieras de alcalde en Barcelona. ¿Verdad? ¿Por qué? Porque de repente Vigo ocupó el panorama de España. Y yo soy el alcalde más conocido de toda España. Normalmente siempre es Madrid o Barcelona. Eh, no, ahora es Vigo. Y esto es que la, la, España de repente reparó en vigo reparó en la ciudad que somos en lo que estamos creciendo y nuestro modelo está siendo seguido por tantas tantas alcaldesas y tantos alcaldes claro tommy me hace sentir muy orgulloso de la ciudad pero lo más importante es que nos sentimos orgullosos todas y todas las viguesas y los vigueses no